Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu. Pegli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mu king banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mu king banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Ipanalangin mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampo yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng matatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o pamapakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming sukat a paintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasikanan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mung alang kabulasan king kaisipan at katawan, pasikanan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mung alang anggang kapaynawan detang meyaun a bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulang kaniting krisis, layung tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Amen. Sadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Richmond Anisiete, a manuknangan Minalin, Pampanga, at Miss Irene David, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king January 12, 2023, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando. Mr. Wilmark Chua, a manuknangan Apalit, Pampanga, at Miss Elaine Joy Reyes, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king December 27, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Teofilo Lawingco, a manuknangan Kebiawan, City of San Fernando, at Miss Magdalena Nakpil, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king December 16, 2022, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando. Mr. Kier Erico Luna, a manuknangan Mexico, Pampanga, at Miss Ella Pangilinan, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king January 22, 2023, a maganap king Saint Joseph the Worker Chapel, 2 Clark, Freeport Zone, Clarkfield, Pampanga. Mr. J. Dolera, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Marimar Nozuelo, a manuknangan Villasis, Pangasinan, makasadyang kasal king January 8, 2023, a maganap king Parish of Saint Anthony Abbot, Villasis, Pangasinan. Mr. Joshua Hipolito, a manuknangan Juliana, City of San Fernando, at Miss Mary Rose Bautista, a manuknangan Summerfields, San Rafael, Mexico, Pampanga, makasadyang kasal king January 3, 2023, a maganap king Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando. At Mr. Mark Jel Oliver Fernando, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, at Miss Marjorie Malyari, a manuknangan Arayat, Pampanga, makasadyang kasal king January 7, 2023, a maganap king Saint Michael the Archangel Parish, Anao, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekataming ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Karing sabla, kaniting banal a misa yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malug Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Remio Soto, Cherry Gamboa, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ericoniel Rivera, Irish Kim, Mr. and Mrs. Tulo family, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Miss Ria Cruz, Mark Manabat, Natividad Mendoza, John Henry Collis, Jonathan Yambao, Sanya Galang, Paul Stephen Napao, Christian Esguerra, Clarice Sonza, Delita Basilio. Para king birthday nang Athara Therese Rivera. Para king complete healing nang J.R. Soto. Kapigaganakan at panalangin para karing kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Reynaldo Isip, Emiliano Marcelo, Danilo Quizon, Almario Limpin para king karelang death anniversary, king 9 days nang Rosalia Ruiz, king 40 days nang Arthur Bihasa, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Dalia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Alicia, Elpidio, Lilia, Francisco, Maricris, Melquiades, Nestor, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Anting metung a familyang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, king pamitipun tamu king dulang ning Ginu, pagmasusyan taya ing katlu nang Domingo ning Adviento. O ini ing ausan da namang Gaudete Sunday, ing matula at masayang pamanenaya king panyatang na ning Ginu. Mikatmuan ta sanang tula, potang iuna taya ing Ginung Jesus, at tutuki tala ding aliwa, at tatauli taya ing sarili tamu. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku at kapilanman malapit king kekang Iglesia, ing yatu magsaya ya kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mau yang lalawe makapunguna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadia mu ring pusu mi at ipawi ing lungkut a mamantala king kapanayan mitula at ipagkalub ning keyang presensya, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Isaias. Bustan mung ing disyerto magsaya ya, at karing gabun alang ulaga, sibut lang sampaga. Ing disyerto dalit ya at kulisak king tula. Maging anti ya karing bunduk ning Lebano king legua na, at maging mataba ya anti ring marangle ning Carmelo at Sharon. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu. Akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal, at ding tud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu kung ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios ba na kayung iligtas. Daratang ya ban ding kekong kasalang keya lang parusan. Manakit la ring bulag at ding maklak makaramdam la. Ding pile lundag la at perak, at detang pipi kulisak la king tula ra. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilanman, Lungkut at kalingasngasan, mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ya ing tapat kapilan man potang manatul ya, papanig ya karing malulupig. Ya ing babie pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing patimawa karing bihag. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ing Ginu pasalan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu ingatan no ring dayuan, at sasaupan no ring mebalu at mengulila. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ing Ginu kaluguran no ring makatuliran, dapot ding balak da ring marawak lilipunan na. Ing Ginu magari ya kapilan pa man. Ing Dios mu, o Zion, magari ya alang angga. At iligtas mu kami. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Santiago. Santiago. Mibabata kayu, kapatad, mibabata kayu, angga king panyatang na ning Ginu. Lawan yu nung makananu yang manenayang mitmung kapibabatan ing metung a ortelano, bayu mikabungang maulaga ing kayang gabun. Mapibabata yang manenaya king mumuna at tauling uran. Sukat kayu namang mibata. E kayu paisira lub, uling ing aldo nang panyatang ning Ginu malapit na. Kapatad, e kayu mipapamarsala ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu at ikanta taya ing Aleluya. Kaniting katlu nang Domingo ning Adviento, isindi taya ing katlu nang kandila ning korona ning Adviento. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu ban pane tang makasadyang salubung keya. Ngatamu ngan pung makibat, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadyan ing panyatang nang Kristo. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tukyan ing alimbawa nang Jesus. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Manalangin tamu. O Ibpa, king katas na ning pamaglakbe mi king Adviento, sisindian mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan at kapayapan. At ngeni sasalangyan mi ne man ing kandila ning tula. Ipagkalam me kekami itang tula a manibatan kambe ning kapanayan king panyatang ning Talapangabus. Tula arapan ning pangapata, tula arapan ning lungkut, tula arapan ning keyalan kasiguraduan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang atyu king sukulan i Juan Bautista, abalita na ing daraptan nang Jesus. Mitubud yang mapilan karing keyang alagad at pepapunta na la keya. Ngarang kinutang kang Jesus, "Sabian yu na mu kekami, nung ikayu itang datang a amanuan nang Juan, o kailangan ke pang manayang aliwa?" Nganang mekibat Jesus, "Magbalik kayu kang Juan at sabian yu keya ing kekayung dimdam at ikit. Ding bulag, manakit lang pasibayu. Ding pile, makalakad la. Ding leprosuan, kakayap la. At ding maklak, makaramdam la. At ing mayap a balita, ding mete susubli lang bie, at ing mayap a balita, mipanaral karing pakalulu. Mapalad ya ing taung alang pamikakunu tungkul kanaku." Kalako ra ding alagad nang Juan, migsalita ya i Jesus karing tau tungkul kang Juan, ngana, "Kanitang minta kayu kang Juan king disyertu, nanu ing panenayan yung akit? Metung yang timbung babayutuk na ning angen? Nanu ing liwalan yung alben? Metung yang taung makaimalan masanting. Ding taung pakaimalan masanting karing palasyu la mayayakit. Inya sabian yu kanaku, nanu pin ing panenayan yung akit? Metung yang propeta? Wa, sasabian ku kekayu, ing ikit yu maigit ya pa king metung a propeta, uling i Juan ya ing sasabian na ning kasulatan, "Oyan ing tubud ku," ngana ning Dios. "Itubud keng makapauna keka, ba nang isadia ing dalanan mu." Sasabian ku kekayu, karing sablang linto keti king yatu, ala pang linto lalung marangal kesa kang Juan. Makanyan man, ing pekamababang dili karing taung pagarian ning Dios, maigit ya marangal kesa keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Lain ya naman pu ing costume ning paring mataba, ne pu. Kalarit na, ne. Maka-pink ya ngeni. Uli na pin pu ning atsu ta na king katlu nang Domingo ning Adviento, ausan tang Gaudete Sunday. In a year, makatadwa ke pu misulud makanini, misan Domingo ning Adviento, misan a Domingo na naman ning Kuaresma. Nya pansinan ye pu ing pangasindi na nining kekatamung Advent wreath o ing korona ning Adviento, ing mu namang makayaliwang kolor ya ing misindi. Ing third Sunday, makatalaga ya king kolor rosas. Nanu ing buri sabian? Yapin pu king liturhiya, sung kolor yang rosas, tula, saya ning kekatamung Adviento. At ini pin ing kekatamung kikilalanan ngeni, ing matulang pamanenaya, ing matulang pamanenaya king panyatang na ning Ginu. Neng kai pu magsadya tamu. Keta pamung pamagsadya tamu, atyu ne ing tula, e wari? Siguru pu inyang magumpisa la reng ber months. E wari reng anak, maliswas no kanta. Sabian na, "Ma, ma, tang, talakad ta ne ing Christmas tree," ngara. "Isabit ta ne ing parul," ngana. "Mangabit ta nang Christmas lights." At potang kabang mangabit kayu, kabang mag-decorate ko keng bale, e wari pu balamu family bonding nya naman. Nya reng pengari at nu kasaya akit dang la misopsopan, miyabe-yabe, mag-decorate deng anak da. Kanta pung malati ku, balu ku atin ya pang ritual yan e. Potang mitalakad ne ing Christmas tree, kaybat itang star, ita mung pekamalati, itang bunsu, yang mangabit ketang star. Kaybat palakpakan la mung makanyan. At nang kasanting mag-prepare ka pa mu, masaya na ka. Keng Belen, e wari itang anak a malati, yang mangabit ketang Niño Jesus. Potang magsadya ka pa, tula na. Magsadya ka pa, masaya na. Ne wari pu, pane ku sasabian kekayu, potang mag-decorate, maliswas la ngan. Potang January kanyan magligpit tamu, mipapanuldu la. Tsaka ra sabian, "Pota na mu ma, bukas na mu ma, ikoya na mu ma, yatsi na mu ma." Mipapanuldu na la uling masakit na potang magligpit. Pero itang pamagsadya pa mu, tula na, saya na. Ngeni pa mu pu siguru magumpisa ta nang manipun karing kekatamung regalu o aginaldo. E wari pu, kabang sasadya mu la, nakakasaya, "Ay, atin na ku regalu keng inayanak ku. Ay, atin na ku regalu keng anak ku. Ay, atin na ku regalu kang ma, kang tatang," ne pu. Ana nakakasuelu potang sasadya mu pa mu dening regalu. Yang pa sanang aginaldo la ren. E mu ne man mu kabud bie keng kekang inayanak, "O, ining keka," nga mu, 20 pesos ya. Lawen-lawen e rugu. Mitas neng gasolina, ngana. Mitas neng egana-gana, ngana. Ininung ko, ngana. Pero, nung sidya meng masalese at matula ka, kebit me keng ampaw. Ne pu, anggang pauli na, e na balu nung nanu yang laman, kauli na namu kanta nya lungkut. Pero, o ita pin pu, sidya me, kabang sasadya mu pa reng regalu mu, there is already the experience of joy deep within you. Anak ka king katula. Metung pa sigurung sasadya ta na ngeni pa mu, ing pamangan, ne wari, ing pang-Noche Buena tamu. Reng ima balu ra ini, sasadya re pa ing lamesa, bantunan da ne itang pang-Christmas mantil, yang kabit da. Potang kai, e gana-gana, well arranged ing e gana-gana. Kanta-kanta ya pa kanta, siyempre. Ngana. Ane kasaya, uli na nitang ing pakanan na, ing familia na, ing tula at saya na ning pamagsadya, magsadya ka pa mu, ala yu pa man itang selebrasyun, ana na ka kasaya. O ini pu ing sasabian na kekatamu kasi ning Ebanghelyo. Mekad i Juan uli rugu makasukul ya, medyu mamatda ya, mawawala ne king keyang pag-asa, balamu mo, nanu talagang makanini, mesambut na kami. Anya nang damdaman ning Ginung Jesus, bigla-bigla, inaus no ring kayang alagad at pepakutang na. Pepakutang na nung ika na pin ing panenayan me, o kailangan ke pang manayang aliwa. Anya pekibat na ning Ginung Jesus kaya, aliwa o ali. It's not just a matter of yes or no, ne pu. Na ing pekibat na. Sabian yu kang Juan, ngana, deng bulag, menakit na la. Deng pile, mekalakad na la. Deng leprosuan, ngana, kinayap na la. Ding maklak, mekaramdam la, ngana. At ding mete, susubli lang mie. At ing mayap a balita, mipanaral na karing pakakalulu. E wari pu nung lawen me ing libru nang Isaias, o yan ing sasabian na tungkul keng Mesiyas, the fullness of life. Ing e gana-gana, mibalik ketang labis-labis a bie, ketang bie manawa, ketang bie mitmung kanawan. O ining sasabian na kekatamung Isaias, anya, anti na mung sinabi ning Ginung Jesus kaya, sabian yu kaya tumula ya king pamagsadya uling dintang ne ing selebrasyun, o ini na, dintang ne ing Anak ning Dios. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung tula at saya king pamanenaya. Banwa-banwa pu halos sasabian ke kekayu ini, na potang manenaya, mas manyaman pu alimbawa keng airport, itang arrival. E ke pu buri itang departure. Keng departure, nung alimbawa ing departure na 8:30, potang kalawe da keng relo, 8:30 na, ngana. Tang kai kulait ya pa ing keng public address nang sabihan na, "Calling all passengers," ngana, "of flight 955, please board now," ngana, "Boarding is already happening," ngana, "at gate," makanyan. Potang makone, mimingat ka. E mu paburen ing sarili mu. Mag-chat ka ne. E ka rugu mangalingwan, ngana. Mayan, pane makanyan ing eksena keta king departure, e wari. Lungkut at kaybat ing pamikawani, anya pin, e ku buri karin. Manyaman pu keta sumangit. Arrival. Ale? Nung 8:30 datang ya ngana, uya na, uya na. Atsu na ya kanyan ngana, bala nang eroplanu. Uy, tama, makasake ya karin, makasake ya karin, nga mu. Potang dinapag ne, potang sabian dang atsu ne ing flight makanyan, mig-landing ne, ngana, gugulisak na kayu, mepamanikit. Ale? Ana na king katula, atsu ne, atsu ne, nga mu. Potang kai lawe-lawe na ka karin lulwal. Antayu, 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 atsu ne, nga mu. Potang kai kanita kutang mu ne, itang kanaku size XL, amu. O kaya itang penabili kung tsokolate, dakal ya dadalang kanyan, dakal ya dolar kanyan, nga mu. Ana kasaya uli na nitang dintang ya ing panenayan mu. Pero alayu pa man, e pa man dinug pa ing eroplanu, mag-picnic na kayu, e wari. Potang mandakit ka, mamangan na kayu, naku kasaya, panenayan ye king tula at saya. E pa man, magsadya ka pa, masaya na ka. O yan ing daralan na kekatamu ning katlung Domingo na ning Adviento, ing tula at saya. Nanu ya pu keng English ing tula at saya? Atlu yang letra. Joy, ne pu. Aliwa itang panos pinggan, aliwa pu itang, aliwa itang tissue, nune joy. Sige, testingan da ko pu ngeni. Nung biasa ko ping spelling. Atlu yang letra yan. Nanu ya pu ing mumuna nang letra ning joy? Mamete la. Na ing mumuna nang letra ning joy? Jesus first. Yang yuna tamu, ne? Nanu ing second letter na ning joy? Others second. Nanu ing third letter na? Yourself last. O ita pala ing joy, ne pu. O ita pala ing tune tula na ning pamanenaya at pamagsadya king panyatang ning Ginu. Always put Jesus your priority. Ya mung yang mumunan dili because He is the reason for the season. E wari? Ya pu ing sangkan nung bakit ating Pasku, kasi mibait ya keti king yatu. Nya sukat yang muna king kekatamu pung pamipasyag kening tula at saya ngeni, potang atyu ya ing Apung Ginu kekatamu. Nanu ya pu ing second letter a O? Others. Then pangaliwa. Nya pansinan ye pu ing Pasku, deng isipan mu, deng aliwa. Magumpisa ketang pekaanak a kamag-anak, angga na ketang pekamatua, alub mu na mu rugu, apamatulan mu la. Deng kakaluguran, pati na retang makarayu, pati na retang atyu king mialiwang lugar, alub mu na mu, you can reach out to them. Kanita, apamatulan mu la at apasayan mu la. Potang apamatulan me ing Apung Ginu. Potang balu mu agampanan mu ing kekang misyun kaya. At potang akakit mu matula la ding taung makapadurut keka, aminan tamu, deep within us, we feel also the joy. The intrinsic joy a atyu king kekatang pusu at pangatau. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkatna ning katlung Domingo ning Adviento, we have to bear in mind the joy of Christmas. At nung makananu yang maging tune tula ini, ninu kaning mumuna? Jesus. Ninung kadua? At ninu ing tauli? That is joy. Ini sana ing kamtan tamu king pamanenaya king Ginu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban makirake ya king bie tamu, ngening kasalukuyan, at papandian na katamu king keyang pangayatsu. Ngatangan pung sumabi, Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mu, O Ginu, ing anggang tigang nang gabun ning lugud king kekatang yatu. Pataban me ing disyertu, ume ka at pamamuklatan me king lugud at tula, nya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mu, O Ginu, ing sablang pamikilaban a manung tinggian mi. Bubuklat mu balugbug ding maklak at kakalagan ding dila ring pipi. Ume ka at pagdala mu keming pamikaluguran at pamisanmetung, nya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mu la, O Ginu, ring anggang sukulan a telakad mi. Titimawa mu ring bihag. Ume ka at dinan mu keng kalayan, nya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mu la, O Ginu, ring anggang gerang pigmulan mi. Papawi mu ing sakit at takut. Ume ka at papanyampagan mu ing kapayapan, nya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mu, o Ginu, ing sablang danup a e mi apakibatan. Didinan mung tinape ring danupan. Ume ka at bustan mung idake mi ing atyu kekami. Nya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mu, o Ginu, ing dimut dang kasalpantayanan ding pusu mi, bubuklat mu mata ring bulag. Ume ka at dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan. Nya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ume ka at pasiknangan mu kami't ibayu, metung ka kekami at anak ning Dios, kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting ain a iampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan, at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Iti ngan pu adua mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang, daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Maranatha. Amen. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. May pasasalamat sa kanya paghahari, sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan, kaligtasan'y naghihintay, at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang pagdating. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan, kaligtasan'y naghihintay, at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang pagdating. Nagagalak sa kanyang pagdating. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekeng dibinung kasaupan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan at isadia para king aldo ning kebaitan ning kekaming Talapagligtas, a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu sa. Kapabaluan pu, king daratang a Huwebes, December 15, magumpisa na pu ing simbang bengi at Misa de Gallo. Ding makatuki ila ding kekatamung tuntunan. Simbang bengi, 7 o'clock PM. December 15, Thursday, Apostolado ning Panalangin. December 16, Friday, CWL. December 17, Saturday, Catechist and LOC. December 18, Sunday, CFC, KBS, at DPCC. December 19, Monday, El Shaddai and Media Ministry. December 20, Tuesday, EMDC. December 21, Wednesday, Greeters and Collectors, GSPC, COMI, and SWC. December 22, Thursday, LCG, at December 23, Friday, LOM1 and LOM2. Simbang ganing aldo, 4 o'clock AM. December 16, Friday, Barangay Duat. December 17, Saturday, Barangay Balas at Maliwalu. December 18, Sunday, Barangay Santa Barbara at Concepcion. December 19, Monday, Barangay Parulog at Phase 2. December 20, Tuesday, Barangay Santa Ines. December 21, Wednesday, Barangay Kabambangan at Cabetican. December 22, Thursday, Barangay San Vicente. December 23, Friday, Barangay Potrero. At December 24, Saturday, Barangay San Antonio. Christmas Eve pu itang December 24 at 10 o'clock PM. December 25, Sunday, Christmas Day, atin tamu pung aduang misa, alas 8 ning abak at alas 5 ning gatpanapun. December 31, Saturday, New Year's Eve, atin tamu pung misa itang alas 8 ning bengi. January 1, Sunday, New Year's Day, adua pu ing misa, 8 o'clock AM at 5 o'clock PM. Dakal pung salamat. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Oo. Statement of income and expenses for the period ending November 30, 2022. Income derived from mass collection, 125,583. Kareng pung mass intentions, 34,000. Keng pung baptism, 59,650. Canonical documents, deta pu certificates at marriage banns, 3,700. Office donations, 7,044. Online donations, 6,660 pesos. Ing pung gross income tamu for the month of November, 236,637 pesos. Ing pung operation at parish rectory related expenses, operational expenses, salaries da pu reng personnel, 32,000, stipends, 12,000, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000. Ing pung subtotal tamu kareng operational expenses, 52,000. For parish rectory related expenses, meals and subsistence, 32,110. Utilities, deta pung cable, internet, at electric bills, 34,216 and 39 centavos. Office supplies, 350. Miscellaneous service cost, 2,000. Subtotal pu para keng parish rectory related expenses, 68,676.39. In total da pu reni, yapin itang 120,676 and 39 centavos. Ibawas taya pu ketang kekatamung income, ing kekatamu pung mitagan, 115,960 pesos and 61 centavos. Ing pung distribution na nini, 50% share na ning parish fund at 50% share for parish priest discretionary fund. Yapin pu itang 57,980 pesos and 30 or 31 centavos. Den naman pung parish funds, funds available as of October 31, 2022, 96,590 pesos at 55 centavos. Deng pung expenses tamu, church expenditures, 9,228, RQS and further studies, 10,675, Advent decorations, 18,220 pesos. Repair and maintenance, 2,500. Flower decorations, 5,000. Transportation para ketang music ministry seminar, 500. Representation, 5,294 pesos. Ing pung kekatamung total karin, 51,417 pesos. Ing pung fund balance tamu, lako taya pu ketang 96,590, itang kekatamung expenses. At ing pung mitatagan na 45,173 pesos and 55 centavos. I-add tala pu retang 50% share for parish fund para keng October, 57,980.31. Publication, 19,236. Tarpaulin para silver anniversary, 12,500. Commemorative table book, 25,887,000. Ing pung krusada, 87,421 and 50 centavos. Ing pung total, 248,198 pesos and 36 centavos. Lako tala pu retang deficit tamung October 31, 2022, which is amounting to 60,929 pesos and 19 centavos. Ing pung total funds available tamu as of November 30, 2022, 187,269 pesos and 17 centavos. Ila pin pu reng tatalnan nang at the moment, Sister Agnes Senen Sarmiento, ing kekatamung treasurer. Ini pung statement of income and expenses a ini audited by our PFC auditor, Mr. Rigoberto Cunanan, noted by our parish priest. Ini naman pung statement of income and expenses na ning Krusada ning Birhen at saka ning Santo Cristo del Perdon, a dinatang kekami, kekatamu, nyang October 14 to November 14. Income derived from Damas and Caballeros, 190,350 pesos. Deta pung pisali tamung t-shirts, 19,500. Tarpaulin pu, 87,900. So, gross income tamu, manibat keng Krusada 2022, 297,750. Deng pung expenses, programs, 3,500, flowers, 44,500, tarpaulin, 11,078 pesos, physical arrangement, 19,196 pesos and 50 centavos. Representation, kayabe la pu ing food ampo pang snacks, 95,354 pesos. Inverter at gasoline, 9,050. Banda, 7,000. Office supplies, 3,000. Token for 19 persons, 3,000. Mañanita expenses, 2,005. Electric bill subsidy, 7,000. Documentation, 2,750. Cleaning of church premises, yapin, 2,400. Ing pung total expenses, 210,328 pesos and 50 centavos. Deng pung mitatagan from donations and dividends over expenses, 87,421 pesos and 50 centavos. Pasibayu pu, dakal pu ing kapasalamatan a papayabut mi kekayu, keng kekayung pamanyaut. Salamat pu. Last announcement pu, mag-appeal ku pa pu para keng Secret Santa as of yesterday. Deng kekatamung cash donations para keng Secret Santa, 20,000 la pa mu pu. Buri na sabian nita, 20 families la pa pu reng adinan tamu para keng Secret Santa. So, mag-appeal kami pu, sana pu, e yu pu kakalingwan na saupan tala reng kekatamung kaparishioners a mangailangan saup, lalus na keng Pasku, bang kanita panandaman da ne man pu ing Pasku. Dakal pung salamat. At matula mi mu naman pung pabalu kekayu na napun meganap ya ing kekatamung medical mission at deng kekatamu pung pasyente, 185 from our parish. At sinopan da katamu pu, maragul tang pasalamatan ing Green City Medical Center, deng pung doctors, ampo pa pu reng staff nang Doktor Luge, ampo pa reng mapilan a mag-intern from the University of the Assumption. At siyempre, keng pamanimuna na pung Sister Beth Manuge, deng CWL at ding egana-ganang sinaup, dakal pung dakal a salamat kekayu. PPC, PFC, salamat pu. Talakad tamu pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya tana ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, ya magsadya tana. Malapit na, malapit na ing panyatang.